Nilip MAC constituency keparlosi Lonijan Langsomepi Nambor alangroi along non akimi RCC adolong kekim kerang ponji aphan Nilip MAC Pobitra Rongpi lapen ari sangho atum humri damsi adim aklong kelang charidam. Rong rup arat atum aphan ason ason kachingthur asimbon kipi kepajir ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kabor-i along Nilip MAC Pobitra Rongpi pen japonsi engineer atum Nambor alangroi along an paledam. Kedamtang penang an apor ahut Nambor alangroi kepangkaipet ajok rat atum ajo phirlo kacheleng pen danglok keso ke-un-e ahut penang an akesung dolo. Bangso kesung pen kepajokji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kabor-i ponsi rat akaningri kapajokji aphan RCC adolong kimrang ponpo. Langsomepi arong non an ningkan 53 an bangso arong along kedo kethak arta plengdet pen aphi pini arni RCC adolong longpo pu karjulong pen rong 11 arat atum abangke ning karong hangjo asonsi thekpon longlo. All Bokajan LA along 26 nos a-bridge nangpilo, nangseleklo. Laso angbong Nilip ahavar along setame six nos, six nos, mane bridge loksi throk an nelitum longponlo Nilip ahavar setame. Lasi laso throk along halaso bridge ta dolo lapen Langsomepi aber anatthu Silonijan pen vangchot, Silonijan pen 5 kilometer. Labangso dolong kave akesung pejok longpo pu pen rong 11 arat atum ning arong chipi pon rinti si Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Bokajan LAC MLA Doctor Numal Momin lapen Nilip MAC Pobitra Rongpi atum aphan ning aklong pen kachoro pajir pon rinti. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.